10 nong Majlispur ni President, borom gwnang senior leader Sudhir Debbarma sir, aboni yago tongo chini TTAADC haphangni Honorable Chairman, borom gwnang Jagadish Debbarma sir, aboni yago tongo haino hai chini TTAADC haphangni Honorable CEM, Chief Executive Member, borom gwnang Purna Chandra Jamatia sir, West District President, borom gwnang Tony Debbarma, YTF Block President John Milton Debbarma, YTF Secretary, tei joto achukjak, chini da ayuk song, da ophu song, tai chini da suke songrok, belai kha tongthokha tini, kwbangma salai yago haino hai tini o Binapani kamio chini je tini panda, chwng rajniti no torjakyaui chini dophano swkang chwng bwskango tono, oboni bumung wngkha Tipra Motha. Chini bagwi rajniti kotor ya, chini bagwi dopha swkang, chini achaima ha swkang, chini Tiprasa swkang, aboni yago se chini rajniti. Abo rwgwino chini Tipra Motharok se puila dinni simi chini Bubagra netritwo o ektano dabi, abo wngkha chini hano rok khainani chwng 60 theke 70 bosor romwi chwng thwngjagwi tongmani. Chwng je nijini hao tini 30%, 30% wng tongmani. Chwng oboni yakni chwng kakna bagwi chini ektano dabi puila dinni simi tini paithak, tinini je 25 July jora chini ekdom dabi abo wngkha chini Greater Tipraland. Chwng tang Greater Tipraland sanma tong tabuk tei bukhuk song. Chwng chini nijini hao no chwng chini 30%. 2026 o tei se nuku gorong nangnai, delimitation wngnai. Abo chwng 30 ni 20%, 15%, 10% thangwi soknai. Chwng je tabuk kisa misa tongthogwi tongmani, kisa misa sujug subida manwi tongmani, a sujug subida o chwng bonchit tongnai tabuk tei bukhuk song. Abo khe chini soyong chini hani bubagra chaya nungya karwi bini sori hamya phano bo kosto khai chini Tiprasa mwthangna bagwi one last fight, one last fight, ani Tiprasa thansa sini, thansa sini sai tongnai si. Chwng je tini jora o chini Tipra Motha leader rok, chwng oro MLA wngnani, chwng minister wngnani, chwng bwskango escort tei gurunani chini obo mul chini uddesho ya. Chini mul uddesho wngkha chini Tiprasa no chwng mwthangnani, chwng chini Greater Tipraland tubuwi chini Tiprasa je thwi tongmani, thwinai tini thangwi tongmani, abono chwng baisirna bagwi chwng chaya nungya karwi chwng himlai tong tabuk tei bukhuk song. Phiyaba kwbangma borok tongo, rang 500 takani bagwi, wahan bai mai khopjani bagwi, chuwak khurijani bagwi, rang 1000, 2000, kisa contractor samung mana bagwi, bihikno chakri rwna bagwi, se NIT hai college, kwbangma jagao chakri chikon mikon rwna bagwi, tabukbo BJP khailaiwi, chini Tiprasa kobor wng tonglaio. Miya borok o Majlispurni montri mohodoy phaithak o jagao, wak bahan bai, chuwak bai, kwbangma bedok kwlak hai se, chwng saimano, chuwak bwskango riya phano, ukuluk twi nwnglai jeni kwlangjak. Makno chari kwlangkha, gudok chari kwlangkha, ang sana muchungo, nijini ha tongkha hwnkhe, nijini ha jephuru tongnai, aphuru wak bahan wngthung, chakiri wngthung, jepha chwng subida nawi, chwng nijini hao chwng thangwi mai tabuk tei bukhuk song. Phiyaba chwng jephuru nijini ha kwrwikha, chwng nijini hao se chwng tini tongnani chwng tini oroi poroi wngjak, a jagao chwng tei ono party khaiwi rang 500 hajar ni bagwi, chakiri kisa mana bagwi, kisa samung subida mana bagwi, jara BJP khai tong tabuk tei bukhuk song, ang borokno koina muchungo. Se rang 500 hajar, 5000, 5 lakh, a rangni logi sara jibon tonglak. Tei nijini ha tongkha hwnkhe, amtwi 5000, 5 lakh rangni logi hai tongnai. Abo ang koina muchungo tabukbo rangni lube, kisa be subida lube o amchai. O area ni borok BJP hamwi tongnai rok, ang koina muchungo phaidi, lama ta korodi, ekmatro chini leader tongo Bubagra, chini Bubagra chwng thokai glak, chini Bubagra chini leader tongo, chini Tiprasa 60 theke 70 bosor romwi chwng bonchit wng tongmani, chwngno mwthangwi mano ekmatro Bubagra chini. Tai kebo leader kwrwikha, tai kebo neta kwrwikha, ekmatro Bubagra, Bubagra sara tai kunu kwrwi. 2023 BJP ses, 2023 BJP ni paithak nai, ang tini o pai bwswi tongo. Kwbangma bosor romwi, 60 theke 70 bosor romwi, o Majlispur constituency o buini bosor ni borok MLA wngkha, minister wngkha, CPM amolo minister Manik De, tabukbo Sushanta Chowdhury, bongni bosongni lama thangwi naidi, bongni bosongni jaga thangwi naidi, lama kaham, twi kaham, phiyaba nini Tiprasa area o nwng tamo rwkha, nwng montri Sushanta Chowdhury, nini Tiprasa area nwng tamo rwkha, sei Nowabari thangwi naidi, NIT lama thang naidi, tamo rwkha nwng, twi kaham borok rwkha, nwng kono DWS minister tamo, chini ADC area o nwng bwswk sujog subida rwkha, chwng a timo uansuknai. Phiyaba ang paithak kok sana muchungo, chini Tipra Motha, chwng thirok ya Tipra sani tongphano, chini Tipra Motha kuno jatini birodhi ya, kuno dhormoni birodhi ya, hamjago, chwng joto jatino hamjago. Phiyaba chwng chini laibuma kaham tongmani, chini rajarokni amol tongmani, chwng bwswk kaham tongmani. Phiyaba sei 60 theke 70 bosor romwi, chini Tipra tini chini hao se yakmung ha kwrwikha. Abo hai chwng Greater Tipraland sani man tongo. Greater Tipraland manwibo chwng oro kebono Bangladesh go back, Afghanistan go back, Pakistan go back chwng kebono hwnya. Greater Tipraland chini Tiprasani safeguard, constitution solution bagwi chwng Greater Tipraland sani tongo. Phiya kwbangma borok sanai, Tipra Motha to Bangladesh birudde, Tipra Motha to Muslimder birudde, Tipra Motha to Christianer birudde. Ang sana muchungo, Tipra Motha kauni birudde ya, keboni birudde ya, chwng chini Tiprasani rokkhani bagwi chwng tino himlai ma tong tabuk tei bukhuk song. Tei kaisa chini sason tei chakri narwnai. Norok nijibo sai mano, kwbangma ADC chini ADC area tongo. Phiyaba Binapani hai area, rajniti chokran tongo, rajniti ni boni phaidani bagwi norokno gram panchayat khiklai tongo. Phiyaba Binapani gram panchayat o 80 theke 90 sotangsho borok chini Tiprasa mang. Phiyaba borok ADC khaiya o Binapani no, borok gram panchayat khaiwi nokni o Binapani ni borok no tabuk thwngwi tongo. Phiyaba norok bujiya, mangso kisani bagwi, rangni bagwi, montri ni ukulok ukulok, montri ni ukulok hinwi bo lab kwrwi, nijini swkang thinangno uansuknai, nokni Binapani norok tamo ADC dawi, bui jemon sujog subida manwi tongma hai, norok bo ADC ni je sujog subida eba panchayat ni je sujog subida bai khe manai, norok a dige ma uansuknai. Amtwi kok saui no uansukna jora phaikha tabuk tei bukhuk song, tei 5 theke 6 mas kwchak kuphur kormo hwnyawi thansa tongdi, Bubagra logi tongdi, Bubagra chini ekmatro leader, chini Tiprasano mwthangnai, mwthangno kwlangnai, chwng keda Tiprasano tubunai, ekmatro nono koibo thansa tongo 6 theke 7 mas, chwng tai mungsa sani tabuk tei bukhuk song. Bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng, Greater Tipraland dakti no manthwng, hambai.